alam kejai ponji puke don atum rap atum, pini ilitum ahokpet abangke ilitum theklong dak kalidet puchot. Theklong dak lo seta chini pamemedet pu alam chot. Sitame ahokpet ke ilitum sungpiklo. Sulan si kesunglo, anpar ke damchotlo pulotangte anpar ke itum ha arlok sinai pulo chokpo virdetpo pu laso angdeng alongsi dolo. Sitame ilitum hala arjan abang theklong ang kalidet amatsi chini pamemedet. Amat konane konane mathakrang dokok titi. Virvelang bo, thangthelang bo pu laso kamatha abang dokok titi. Sitame ilitum ke viranglo pu koson lo chethanpo kente. Athema itum ke elam elun pen nangdetlo. Lasi la elam kachingki ahut abangke ilitum abang lam abang arju pine pine si karju chot ta kali, munthi thu nanglang. Kopi aphansi kekudam, kopi aphansi kejongdam, la munthi dun thu nanglang. Pini non ilitum kedobom adet ke lake democracy pusi pulo. Te democracy pu ke lake ha abang kaprek akhei atum alam lo, itum methang alam pen chethanlo pulotangte, joike alam pen chethanlo pulotangte, komat atumsi aphai ke-ong ma, komat atumsi amuluk ke-ong ma, halatum arideng alongsi jakong ke dolo. Labang kechengsi alam ning alo chibilo. Komat atum aphai ke-ong, komat atum armu ke-ong, halatum alo jakong ke-ong nailo. Non lapu ke nelitum bang 30 dolo pusi pupo. Halapu ke bang 100 dolo pusi neli pupo. Tangte mo vote kejong arni ke hala bang 100 kekroi amonit si hai ma, ma bang 30 kekroi arat lo, amonit lo kehaipo ke. Hala bang 100 amonit kekroi abangsi haipo ke dei. Athe bang 100 atum kroi lo pu jok lo ke. Halatum aphai ong munak lo ke. Laso alam pen pangbar damlo pulotangte non langdam nang anpar ke. Nelitum a-constituency, Kopili a-constituency, Kopili a-constituency along ke pini arni ke haladak ke sorkar BSO atum a-vote ke haladak ke 11,000 bak si do. Lapen tribal aso inglong aso pangrumpet pen haladak 23,000 bak dopo. Setame ha Bihar pen nangkeche nangkebe atum dak non ningkan ingkoi thomkep si nangkedo mirak lang. Nangkedo mirak lang setame latum non aphai dak 17,000 sose. 17,000 sose. Lasi haladak ke abe ke-ot ke komatlo, abe ke-ot ke bang keche kebe atum. Anke ilitum ke ke-ot dun kopilo, arangso. Lasi chithilo. Abe ke-ot pen arangso ke-ot atum along neli pachithilo de malo hai pulo ke, ilitum ke-ot ong, amek the-ong ong pu ke dei. Pichip ong, avili ong pu ke. Hala bang abe-ot the. Lake Kopili ahomosti lo, isi pen lang dei. Vangthupo dak Howraghat. Pu vangthuripo ha Inghan adong Bokajan, ha Anamlangpi Deopani, pu vangthupo ha Langhin, ha Amreng ta non konbom konbomlo. Tangte mathalam sinang. Lason ilitum asitin ahomosti, asitin a-constituency along ta ilitum arangso si otdun nangji pulotangte, koson lo delong di cherai kongpo kente. Laso apotsi bang keche kebe amen ingthanpet nangji pu kipu dam athe ke lahai. Labang chini pame nangji. Lasi neli arjuver titi, pini Karbi Anglong arat song party chipupe pin pen APHLC akemang along kopilo kechokche dolang kente. Kopilo kakhindi me dolang kente. BJP along kedo, Congress along kedo, a-Karbi Anglong aso atum aphan TV adet nang koto ningje mante. CEM amethang amat ta Karbi aso lo, alangliphan ta TV adet nang koto ningje ma. La kali kente. APHLC atum akaningje abang ke, nilip le donon, nihang le donon, amri chinthong le donon, nahok le donon. Ajat anghoi along along le ninoi. Setame a-ok arlo jongsi Karbi avi si kili, jongsi Inglong aso avi si kili pulotangte hala aphan ta raikom nangji pusi pu kente. Tangte kopilo de pini arni APHLC akemang along kakhindi me ason dolang ke. Athema laso akemang pen cheterek masi un-e ilitum. Laso akemang pen le kacheterek lote lake kivirlo lake. Virdetlo. Athema hala bang atum ke nangchanbom ke. Kechan ta chethan nangthu sinang. Nangkechan ta neli kaiketa puverlo, atovar Bang atum nangkechan atovar akrong hini do. Bang kevang nangkechan atovar hini do. Itum kechan atovar ke isivet. Tangte atovar hini abang ma atovar isi abang ma ke hai ta chethan nang lak. Athema bang keche kebe atum abang ke Arnam atum kipi ajakong pen ra chepechanbom. Lapen halaso along abang ke ha amethang adet peta monit ke ako nang bang thubom ke di. Dak ilitum alongri arlo kedo keche kebe atum ta chepechanbomlo. Arnam kipi ajakong pen chepechanbomlo. La-anchot lang ha amethang adet pen langbom lang kente. Ta ilitum along ke dolang mante. Sining angsong pen dana nangklok lelo, longle arlo pen nang bob belo ke di. Avelo ilitum ke dak Karbi Anglong arlo ko-an ma kedo la ilitum ko-an ma chepechan the la-an belo kente. Hala bang atum ke atovar krong ido pu neli pulo ke. Lasi, laso kemang pen jongsi ilitum cheterek phit pulo tangte non ningkan ingkoi thomkep aphi ke ilitum ke hala dak non Inghan adong Bokajan along langdam ding non chuhet lang Sukhanjan pu along Karbi Anglong Autonomous Council along sakori boreng abasai choklem bom atum hala dak bang keche kebe atum aphan nanglitum dak beha bepar keklem chojor cholan keklem ke license doma avema pusi aron ateng pensi karjudam sita areng sodampo. Karbi Anglong ahong chatai along yo. Karbi atum alongri achatai alongsi itum methang ahem tikup alongsi itum ereng keso. Sima thai sinak. Nalo de itum dak kithir along adim konat lo dolang ke ehem atikup alongsi ereng so set pulo tangte. Konat lo dolang ke te. Along kaprek ke avelo don atum rap atum. Laso alongri longpat non kevirang lale ilitum chingrumpet pen cheraikom ke pulo tangte akaprek atovar ke avelo. Lasi neli pulo, laso akemang pen ke ilitum ke cheterek amatsi un-e. Atovar si avelo lake. Lasi neli puji pu abang ke pini ladak kangdang amei along methang methang asong che-o pen labangso asong along det longri apharman pu che-o pen nanglitum dak pini jakong horang nangkipidun apot nanglitum aphan kurvangthu chorolo, nanglitum aphan det longri khei asongjapo songjapi pu nanghoksi pini labangso asong along nangchodenglo lapen kevangjilang ani am sitame nanglitum aphan neli ning kethe abang lahelo. Kadokave aphan ta neli leaders pusi nanghoklo. Leaders pulo tangte nangtum kadokave ta neli pini labangso asong along neli inutvet kali. Neli inutvet le kevang kali. Neli don dolang, neli rap dolang, neli rong along dolang. Jirpo jirpi, chini chethek dolang apot halatum aphan ta neli pakroi vekji pule nangtum aning alo chethapon thot do neli puji pu abang ke. Kali pulo tangte ilitum ke dak labangso asong along kachepechanji atovar ke avelo. Neli ke-un adim, nangli un nangpo, nangli ke-un adim, neli un nangpo. Lasonsi ilitum ma monit kechanpo. Lasi kadokave ta nanglitum methang methang abang ho-or chipi seroi lo, ning chipethe seroi lo, lapen kachepechanji aphan itum tovar abang ke chiri vek lo na. Lapen don atum rap atum, ilitum asong a-meeting along vanglo pulo tangte hala BJP alam chethan thete un-e. Chethan nangkokpo. Pi apotsi athema APHLC asong aphan kroi nangji pulo tangte halabangso BJP aphan kopi apotsi kekroi nangne ma labang chethan nangkok-i. Athema dak Karbi Anglong arat angbongsi chivung seroipo ke di. Lasi halabangso BJP aphan kopi athesi kroi nangne ma neli asap thanpon thuila. Non BJP along kedo phrong penang an atum, along ke ing-arpi khangjanglo. Itum Karbi aso atum, Inglong aso atum pu ke ing-arpi khangjanglo. Seta hala kedobom nang atum ta kopi athesi kedobom ma neli thanpo. Pani si het nelitum theklong lo ke mati bo, ake kipu theklong rang ta, ake longlo pu ningjedun bomlang. Lasi halaso arni ta hala ahoi along kedovek, Terang asang abangsi ningje tekang danglo. Ahoi along ke ha thanduli lang mo, ha sai chema lang mo, nangkepet ni bang doveklo. Sitame, det longri khei akesung abang ke alanglitum abang ke rat aphan than ingtungte, thanlo pulo tangte, nelitum BJP asong aphan kroikredetpo, halasi kamatha. Sitame, ame ke Amek do-an sitame neli ke avelo pusi matha thippo. Kamatha ke avelo pu, ta kesung neli meri lo ta. Kali mati. Khei akesung ke do-an sitame neli ave pusi matha thippo. Kamatha le, kamatha kali choi kali akesung ke do-an lo tente. Lasi dovai nangkehiji kalisi akeso ave pulosi pubom lang. Akesung kapameji si, kapameji kalisi akesung ave pusi ningjebom lang. Lahelo. Akesung, itum akesung pame ingtungte pu angthek ke lahelo. Lapen penang arat atum non labangso asong aso BJP asong atum hemprek apot chenang nang. Oh, non minute throksi dolang ya. Labangso BJP asong atum hemprek pivekji bon pusi aning kethe. Athema alanglitum dak BJP asong atum election chedande aphrang Rajnath Singh non alangli ha dak Dongmukak along lamchak kipi tekang ke BJP asong le Karbi Anglong arlo pen kehailo pulotangte hemprek aputhak ke kachingki arsikjit pen padopo pusi pu. Setame a Rajnath Singh ta vanglo, aphi ke BJP ta hailo, MLA ta hailo, MAC ta hailo, MP ta haidetlo, a Prime Minister ta nangle thu-etlo, seta hemprek abang ke non ana thilo vela. Prime Minister ke bang ahut ke MP Horen Sing Bey alangli kachechak tekang kopilo Karbi Anglong arat aphan number one pu de ho. Number one ke hemprek aputhak si ningjedunpo pusi pu. Number one pu lata de ho, akaprek bang li, number two si ta li, number one pu de kechengsi, angho kachingku kecheng pusi hemprek alam ke ningje phitpo pusi chechak ke di. Seta hadak Prime Minister Narendra Modi ke bang ahut ke hemprek alam ke inutnat pen ta hemprek aputhak ke ethe nat chonche ke di. Ave. Pulotangte pini itum dak kangni phong arat itum angbong charju sinang. Prime Minister pen akethe dolang ma? Avelo ke di. Pulotangte Prime Minister angho pensi hemprek alam ke barbedetlo, anpar ke avelo. Lasi BJP asong pen hemprek pilang puke ining kethe athai ke avelo. Lasi asapso mane dochelang pulote pu papai dak ko. Ining alo mane dolang. Pita hailang bo pu dolang pute di papai dak yang avelo. Lasi mone tang ke neli puverlo BJP asong pen hemprek nangpiji pu. Konane alo pen ketok nangchechak do pulotangte halabangso alo ingsek pet rai ingki pen menthu bordetlo. La BJP asong atum jongsi hemprek nangpi pu chechak pote menthu bordetlo labangso alo kakot ke. Lam pen lo. Pipe lo lake. Lasi pini dak kachetong arat kedo-an aphan, nanglitum aphan nening aklong pen chorolo, nanglitum pini dak nelitum aphan jakong phara nangkepidun. Lasi neli non kejut si abang ke, non nelitum kadokave ta itum training kachipi nangdolang, aseke kachipi nangdolang, leadership training kachipi nang kenangsot dolang. Sitame, labangso training chipipe aphrang sitame, neli pupo, Arnam arni atum ke, ilitum emahang kethek arni ematsi anuttin aphan ta kaprek kaprek ke kongpireplo. Komatne lam than thek-o tahai. Sitame komatne abang ke chingki-o tahai. Neli komatne aphan lam dun pen neli pekroi un tahai. Sitame komatne abang ke pini chingki mesen pen pakoidet tahai. Lasi ejakong ke kaprek kaprek do. Chepangbar un-e ilitum. Kadokave ma kethek kedoreplo. Lasi kadokave sitame methang methang aphan leaders lo pu chimathara. Methang ahem chedam pen, methang arong chedam pen kosonsi itum labangso asong along erat kachepachanji aphan mana itum kadokave ta methang methang ajakong chetharang pen, ai itum dak Singhason along tame, rat abang ke pechanpo pu neli ning thesi, pini labangso achatai along neli ahin pen lam kejai ke ponvetlo, nanglitum sitame ningding ningjon pen lam nangkachidun apot, kadokave aphan ning ato pen chordomlo, kardom.